Nie, no ja normalnie jestem w szoku, to działa. Ja pierdzielę, to działa! Hurra! Będziemy mieli prąd za darmo! Dostałem dużo maili dotyczących tego generatora mojego od pralki, który tam kiedyś zrobiłem. I dużo ludzi pisało mi, abym podłączył coś do tego generatora, jakiś silnik zasilił nim i czy by dało rady po prostu, żeby ten silnik z powrotem zasilił ten generator i żebyśmy mogli odzyskać sobie chociaż trochę, odrobinę prądu. Postanowiłem zrobić coś innego. Zobaczcie, wyciągnąłem dwa takie silniczki od hulajnogi. To są 100-watowe silniczki, później Wam pokażę. Zrobiłem dwa takie mocowania i te silniczki będą po prostu tak stały naprzeciw siebie. Będą połączone tym wężykiem. No i spróbujemy połączyć je ze sobą i wprowadzić je w ruch, tak zwane takie perpetuum mobile, i odzyskać trochę od nich jeszcze mocy. No nie wiem, czy nam się to uda, no ale nic, oglądajcie do końca, pomyślimy. Najpierw muszę to jakoś wszystko skręcić. Ok, załóżmy, że mamy jakiś tam wentylator, tak, albo nie wiem, silniczek spalinowy, bądź siłę swoich mięśni. I mamy taki silniczek i próbujemy zrobić jakieś sobie źródełko prądu, tak? Czyli odbiornikiem naszym będzie tutaj ta LEDowa lampka. Generatorem będzie silnik DC 24V 100W. A napędzamy to wkrętarką, tylko żeby nie było później, jak piszecie mi w komentarzach, że co to za sens, jeżeli używasz wkrętarki na baterię, tratatata. Nie, wkrętarka to jest tylko coś zastępczego, tak? To ma zastąpić siłę mięśni bądź siłę wiatru, czyli wentylator tak zwany, wiecie o co chodzi, czy tam siłę silnika spalinowego, wiadomo. No to sprawdzamy, jak to cudo będzie działać. Uwaga, uwaga. No coś tam działa. Podłączymy coś innego. Ok, zobaczcie, zrobimy sobie taki eksperyment, tak? Podłączyłem ten silniczek do tego silniczka, no bo o to nam chodzi, tak? Żeby ten silnik napędził nam ten silnik, no i one, żeby razem potem zaczęły jakoś tak współpracować, że będą się kręcić, jak to możecie zobaczyć na wielu filmach Free Energy, tak? Przeważnie pakistańskich. Ok, przykleiłem tutaj kawałek tasiemki, tak abyśmy widzieli, czy to w ogóle działa, czy się kręci. Także co, no włączamy wiertarkę i zobaczymy, co się będzie działo, tak? Ludzie, to działa! Okej, no coś tu działa. No zobaczymy, jak to będzie w ogóle spisywało się, jak to podłączymy razem. Także oglądajcie do końca, bo będzie ciekawie. Okej, zobaczcie, zmajstrowałem takie urządzenie, normalnie jestem z jego dumny. No zobaczcie, co ja zrobiłem, nie? Zrobiłem takie dwa brakiety, połączyłem te dwa silniczki i normalnie będzie zaraz perpetuum mobile. Ten silnik będzie napędzał ten silnik i ten silnik będzie nam dawał tutaj tyle energii, że będziemy mogli sobie spawarkę podłączyć. Zobaczycie, jestem tego pewny. Na razie wszystko jest ok. Tak, będziemy używali tutaj tej baterii, widzicie, do wzbudzenia tego silniczka. Potem podłączymy te dwa silniki razem, nie? I spróbujemy wzbudzić prąd. No i potem podłączyć ten silniczek tak, aby, wiecie, napięcie, które idzie z tego silniczka, wzbudziło nam ten silniczek i tak, żebyśmy mogli sobie jeszcze wykorzystać nadmiar energii na podłączenie na przykład spawarki albo naładowanie naszego elektrycznego samochodu, albo ja nawet nie wiem co. Ok, nadeszła ta chwila, zaraz wszystko ustawię. No dobra, najpierw podłączymy sobie silniczek do prądu i sprawdzimy, ile nam będzie generował napięcie. Ok, także podłączamy i sprawdzimy, ile nam będzie generował napięcia. Także jest około 10,72-10,73 V. A napięcie, które wprowadzamy, to jest 11,36 V. Czyli mamy straty 1 V.
Także według naszych obliczeń to niestety nie może działać, bo przy stratach 1 V niestety to się samo nie wzbudzi. Powinny być jakieś nadwyżki, wtedy ewentualnie mógłby się on trochę wzbudzić. Co o tym myślicie? No ale nic, zaraz sobie sprawdzimy to. No, czyli tak, podłączamy tutaj. Czekaj, czy czarne do czarnego, czy to odwrotnie będzie szło? Chyba odwrotnie, bo to będzie inny kierunek. Ok, podłączamy. Cyk, teraz robimy wzbudzenie i sprawdzimy, czy nasze perpetuum mobile zadziała. No, coś nie chce działać. Ale mi się wydaje, że obroty wzrosły, wiecie? Dziwne. Ok, sprawdzimy sobie coś takiego. Czyli teraz sprawdzimy pobór prądu, jaki jest na tym jednym silniku, a później sprawdzimy pobór prądu na tych dwóch silniczkach. Jeżeli pobór prądu na dwóch będzie mniejszy, no to będzie tak jakby chciał zaskoczyć, a nie mógł, wiecie? Takie dziwne jest. No dobra, zobaczymy. Na razie się wyłączę. Ok, na początek sprawdzimy sobie, ile amper pobiera nam jeden silniczek. Jak widzimy, jest to 0,51 ampera. Ok, czyli wiemy, ile teraz pobiera nam jeden silniczek. Czyli silnik 24V, 100W pobiera nam około pół ampera. A teraz podłączymy sobie dwa silniczki. Jeżeli biorąc pod uwagę to, co widzimy na innych YouTubach, że jeden silnikogenerator napędza drugi silnikogenerator, jeszcze można odzyskać z tego jakąś energię, to manometr powinien nam pokazywać 0 A, a nawet minus na przykład pół ampera, ale on chyba takich opcji nie ma, no jak minus tam pół ampera. No ale nic, podłączymy i sprawdzimy. Powiem Wam, sytuacja mnie trochę zszokowała, ponieważ podłączyłem te dwa silniki i dalej mam pół ampera. Dziwne. Według moich obliczeń powinno być 1 amper. No nic, zaraz Wam pokażę. Widzicie, mamy tak mniej więcej pół ampera. No wiadomo, bateria trochę przysiadła, to może być trochę mniej, ale jest pół ampera, czyli na jednym silniku pobór prądu był pół ampera, na dwóch silniczkach pobór prądu jest też pół ampera, czyli te dwie siły się mniej więcej równoważą. No dobra, to teraz, aby sprawdzić, jak to jest naprawdę, to zdejmiemy tą gumkę i podłączymy dwa silniczki i sprawdzimy jeszcze raz. Ok, rozłączyłem, zobaczcie tutaj. No nie będę odłączał od tego drugiego, ponieważ no wiadomo, będzie mi trochę ciężko to. Będzie trochę hałasowało, ale nic. Możemy sobie sprawdzić, ile teraz te dwa silniczki pobierają prądu. Jak widzimy, jest to w granicach 70-80. Ok. Czyli reasumując, jak silniki mamy połączone razem, to jednak one jakoś tam na siebie współpracują, czyli jakiś odzysk tej energii jest, ale on się bardzo nam równoważy. Czyli jest minimalnie mniejszy, dlatego te dwa silniczki nie mogą się napędzić. No nic, spróbujemy teraz tutaj zainstalować może jakąś diodę albo coś w tym stylu. Ok, sprawdzę jeszcze raz, bo powiem Wam, że już zaczynam powoli, kurczę, się przestawać orientować, o co tu chodzi. No. Dobra, mamy dwa silniki. Dwa silniki sprawdzamy, jest to około pół ampera. Teraz sobie przełożymy jeden silniczek, także taki drugi test. Ok, czyli na jednym silniczku teraz będziemy sprawdzali.
Mamy 49-48 ampera, 0,49 ampera. Czyli wychodzi na to, że nadprodukcji jest jakieś 0,03 mA. No co jest za mało, żeby napędzić się nawzajem. Byśmy musieli użyć jakieś delikatne, nie wiem, ogniwo bądź cokolwiek. No nic. Ok, sprawdzimy jeszcze sobie napięcie bateryjki, tak? Czyli tak, teraz bateryjka ma 11,38 V. Podłączymy silniczek i sprawdzimy jeszcze raz. Ile będzie miała pod obciążeniem? Pod obciążeniem mamy 11,27 V. Widzicie? No i ok, teraz podłączymy drugi silniczek w obwód i sprawdzimy to jeszcze raz. Ok, nam teraz działają dwa silniki. Podłączone są równolegle i zaraz sprawdzimy, jakie napięcie mamy na baterii. Napięcie mamy 11, 26, 27 V. Czyli żadnej nadprodukcji jakieś, jeżeli chodzi o voltaż, tutaj nie widzę. No i napięcia też tak specjalnie szybko nam nie ubywa. Czyli zobaczymy, jakby była jakaś nadprodukcja, to napięcia nam w ogóle powinno nie ubywać. Włączę to na jakiś czas i sprawdzę. No zobaczcie, już jest 11,4. Poczekamy sobie. Ok, wiecie co zrobię? Podłączę to na stałe zaraz i zrobię timelapsa. Na razie się wyłączę i będę tak długo, aż do 10 V zejdzie. Albo się podniesie. Ok, zobaczcie, podłączyłem silniki równolegle. Także jakby była jakaś nadprodukcja, powinniśmy widzieć to na tym manometrze, ponieważ powinno nam się podnosić napięcie do góry, tak? Jeżeli byśmy mieli jakąś nadprodukcję. Tutaj włączam stoper. No i zobaczymy sobie, co się będzie działo. Czy będzie nam się napięcie podnosiło, czyli jak nam się napięcie podnosi, to znaczy, że jeden generator ładuje drugi generator. Także mamy jakąś nadprodukcję prądu, którego możemy sobie użyć do naszych celów, czyli stworzyliśmy tak zwaną free energy. A no jeżeli będzie napięcie nam spadało, no czyli no nic z tego, po prostu free energy nie istnieje i te wszystkie filmiki, które widzimy na YouTubach, są tylko po to, aby zarobić. Oglądajcie do końca, to wytłumaczę Wam, na czym polega zarabianie na free energy. No nic, ja sobie idę do kuchni zrobić drinka, a to niech pracuje, zostawię to na jakiś czas, zrobię Wam później przyspieszenie, tak abyście mogli zobaczyć, czy energia nam spada, czy energia nam rośnie. No to na razie.
Ok, nie będę wyładowywał całej baterii, bo sami widzicie, że napięcie nam spada, czyli nie ma żadnej nadwyżki energii. Także to wszystko okazało się no niestety nieprawdą, okazało się oszustwem. Także generator z 2 silników, tak zwany Free Energy, to jest niestety bójda. No i w to po prostu nie wierzcie. Ok, myślę, że mogę zakończyć ten eksperyment, wyłączyć to urządzenie. No bo nie ma sensu męczyć baterii, ponieważ mogę doprowadzić do tego, że bateria mi po prostu się całkowicie wyczerpie. Ok, także jak widzicie sami 8 minut minęło. Nie naprodukowałem za wiele prądu, praktycznie tylko zużyłem prąd. Także to wszystko to się okazało kłamstwem. Pamiętajcie, aby wykonać jakąś pracę, zawsze musimy użyć jakiejś energii, czyli po prostu musimy użyć siły naszych mięśni. Aby pozyskać prąd elektryczny, musimy zamienić energię mechaniczną na energię elektryczną. No i tu próbowaliśmy to właśnie zrobić. Ale zasada jest taka, że energia mechaniczna, to znaczy jest to siła naszych mięśni, siła wiatru, prąd rzeki, no i nie wiem, tam wiele innych jakichś tam rzeczy związanych z Free Energy, tak? Nigdy nie będzie mniejsza od energii elektrycznej, dzięki której możemy tą siłę wygenerować. Czyli na przykład mamy wiatrak, duży, fajny wiatrak, taki jak zbudowałem, możecie zobaczyć go na moim kanale. I na przykład ten wiatrak przy wietrze 10 metrów na sekundę daje moc 4 koni mechanicznych, czyli sam wiatrak ma 4 konie mechaniczne, tak go napędza wiatr, tak? I tym wiatrakiem, tymi 4 koniami mechanicznymi napędzamy generator prądu i nigdy nie osiągniemy z tego generatora 4 koni mechanicznych, a nie więcej, bo jakbyśmy osiągnęli więcej, to byśmy zrobili właśnie coś takiego, jak zrobiliśmy tutaj i wiatrak nie byłby nam potrzebny. Potrzebny by był tylko nam do wzbudzenia, tak? Tak jak rozrusznik w samochodzie potrzebny jest tylko do wzbudzenia i później sobie silnik chodzi, tylko wiadomo, silnik pali benzynkę, nie? Także jak wiecie, ta konfiguracja no niestety no nie będzie działać. Jeżeli ktoś twierdzi, że to działa, to po prostu jest głupi, bo to jest tak samo jakbyście, załóżmy, no tu macie jeden samochód, tu macie drugi samochód i ten samochód, jakbyście popchali przednim zderzakiem samochód i byli przywiązani do tego samochodu z przodu i byście go lekko popchali i ten samochód tą siłą, którą go popchaliście, musiałby was holować przez jakiś czas na prostej drodze i jeszcze później do swojego samochodu byście podczepili drugi samochód, no to jest właśnie ta nadprodukcja prądu. Także on po tej prostej drodze musiałby holować was i holować ten drugi samochód, tak? Jest to możliwe tylko wtedy, kiedy użyjecie siły bardzo dużej, no nie, ale to byście musieli ten samochód zgnieść, ja nie wiem, jakiś odrzut by musiał być, ale to wtedy byście musieli zużyć bardzo dużo energii i podejrzewam, że no może z 2-3 metry by się potoczył i to wszystko. No nie wiem, jak wam to wytłumaczyć jeszcze na jakiej zasadzie, ale mi się wydaje, że wszyscy zrozumieli, że coś takiego jak to po prostu nie ma prawa bytu. No nic. Ale oglądajcie do końca. Zaraz wam pokażę, na czym polega oszustwo i zaraz wam pokażę, po co to jest robione. No dobra, panowie i panie, zobaczcie, dokonałem tego. Generator pracuje, normalnie jestem w szoku, mam darmową energię. Zaraz wyłączam korki, wyłączam prąd i podłączam się do mojego super, kurde, ekstra generatora, który zasili mi praktycznie wszystko. Zobaczcie, jak pięknie ta żarówka się świeci. Normalnie nadprodukcja jest taka, że sam jestem w szoku. Zobaczcie, jak to wszystko pięknie pracuje. Bez żadnego fejka, bez niczego. Poczekajcie, zaraz wam nawet to podniosę, żebyście sobie to obstukali lepiej. Wiem, że z was większość osób to takie niewierne Tomki, no to dlatego zaraz wam pokażę moje całe urządzenie. A więc tak. Pewno myślicie, że ukryłem baterię tutaj w tej desce. Nie, nie ukryłem baterii w desce. Po prostu ten generator działa, jest zajebisty, zobaczcie. On działa i on będzie mi teraz napędzał wszystko, moje telefony komórkowe, mój dom, mój samochód. Zaraz zacznę nawet na nim spawać, będzie zajebiście. Dobra, ale teraz bez żartów.
No mamy generator, pokazałem wam, że ten generator pracuje, a teraz wam powiem, co zrobiłem, bo nudziłem was dzisiaj chyba bardzo długo dosyć, to zasłużyliście na to, abym opowiedział wam, jak to zostało zrobione. Także zobaczcie, tu macie silnik, który po prostu rozpędziłem i on zaczął generować nam napięcie elektryczne około 12V. To napięcie elektryczne pobudziło nam ten silniczek, który napędza z powrotem ten silnik i nie, wiem, pierdzielę głupoty. No dobra, powiem wam zaraz dokładnie, jak to zrobiłem. Bateria ukryta jest w tym silniku. Bateria ukryta jest w tym silniku. Zaraz rozbiorę ten silniczek i pokażę wam, jak to zrobiłem. Żeby wzbudzić bardziej wasze zaufanie, powinienem zamontować ten generator na jakiś plexiglass, tak żebyście doskonale mogli sobie zauważyć, że nie ukryłem żadnej baterii w tej tutaj desetce, ale przyznam się, bateria jest ukryta w tym silniku. Są to 4 ogniwa 18650 i nawet fajnie tam weszły. Jak się przyjrzycie, końcówka tutaj tego silniczka jest plastikowa, ponieważ uciąłem taki kawałek plastiku tylko i włożyłem do środka, a wirnik z silnika został praktycznie wyciągnięty. Zaraz rozbiorę to, pokażę wam i wytłumaczę, dlaczego ludzie to robią. Ale wygląda fajnie, nie? Zobaczcie, mój generator tak się wzbudził, że on już nie potrzebuje nawet się kręcić. Normalnie wszystko działa. Bez żadnego kręcenia. Nie wiem, to chyba jakieś nadprzewodnictwo się teraz zrobiło. Co myślicie o tym? Powiedzcie w komentarzach. No dobra, koledzy, koleżanki, rozbiorę to przy was. A więc rozbieramy. Widzicie, kawałek plastiku. Wszystko się kręci. Wyciągamy. I co my tutaj mamy? Panowie, co my tutaj mamy? Widzicie, i to jest ta cała właśnie Free Energy. A teraz powiem wam, o co chodzi. A chodzi o to, że za 1000 wyświetleń macie około, ja na przykład mam, wiem, że zaraz pozbawię się dużo subskrypcji, jak się przyznam. No, matematyka jest prosta. No, ja mam za swoje 1000 wyświetleń funt 78, no to czyli to będzie za 1 000 000 wyświetleń jakieś na polskie jakieś 9000 zł. Także teraz widzicie, jak te filmiki mają po parę milionów wyświetleń i ludzie mają na tych kanałach załóżmy po 400, po 500 filmów, to naprawdę kombinują, cudują, oni już nawet nie wiedzą sami, co mają ze sobą zrobić z tymi magnesami, cudami, jakimiś wirnikami, magnesy, kurde, neodymowe, magnesy z głośników, no ja nie wiem, świece motocyklowe, no ja widziałem normalnie cuda. Nie wierzcie w to, to nie działa. Jeżeli ktoś w to wierzy, to jest po prostu idiotą. Jeżeli w to wierzysz, jesteś idiotą. No nie chcę nikogo obrażać, ja wiem, że chcielibyście w to uwierzyć, ja wiem, że wchodzimy na te filmiki, sam wchodzę, tak już w celach, powiem wam, naukowych, po prostu sprawdzam, jak ludzie robią nas w balona. Jeżeli interesuje was ta tematyka Free Energy, będę kontynuował. Następny filmik, jakim się zajmę, będzie to silnik magnetyczny. Tak samo pokażę wam krok po kroku, jak zrobić taki silniczek, a potem na końcu po prostu, jak was ktoś robi w tak zwanego HU. No to nara! Dziękuję za obejrzenie. Wiem, że film był długi, monotonny, ale niektórym ludziom może otworzyłem oczy. Wiem, że wytłumaczyłem to bardzo łopatologicznie. Próbowałem to po prostu wytłumaczyć jak najprościej. Dziękuję, pozdrawiam. Bye.